Zesithi siqinisile ukuthembe kusilweleni kwakho nje singoyiki namandla abo bakusuka babeyimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu Inkosi yethu. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yenhlobo zonke zabantu ukuba ubazise indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo ulwasise kuzo zonke inhlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele ekulolonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa ize ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abasibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokhelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye bebambisene ngoxolo behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebeleni bakho wena Isilo wabo bonke abo babandezelwe ngeendawo ezithile ezisemiphefumlweni, emizinjeni nasekuhlaleni. Sibasondeza kuwe Nkosi ukuba ubonwabise, ubasize ekusweleni kwabo, ubaphunyemezele ekuthwaleni kwabo kunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sikucela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Thixo namandla onke sewazo zonke izizwe, thina zicaka zakho ezingafanelekileyo siyakubulela ngokululamileyo nangenhliziyo ngenxa yokulunga kwakho nobubele bakho kuthi nakubo bonke abantu. Siyakudumisa ngenxa yokuba usidalile wasilondoloza nangenxa yawo onke amathamsanqa obubomi, kodwa eyona nto iphezu kwazo zonke luthando lwakho olungenambaliso ekukhululweni kwelizwe iNkosi yethu uYesu Kristu. Siyakudumisa ngenxa yamathuba okuzuzwa kofefe nangenxa yethemba lokungcwalisa. Siyakuthandaza ukuba usinike uluvo olufanelekileyo ngenxa yazo zonke izibele zakho. Size inhliziyo zethu zibe nokubulela, singazenzisi silubonakalise udumo lwakho. Kungabi ngemilomo yodwa, kube nangokuhlala kwethu ngako ukuzinikela enkonzweni yakho nangako ukuhamba ebusweni bakho ngokungcwele nangokulunga yonke imihla yethu ngaye uYesu Kristu Inkosi yethu, esithi makubekho kuye nakuwe nakumoya oyingcwele zonke indumiso nokungcwalisa kude kube kunaphakade. Thixo namandla okuthe ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye, othe kanjalo wathembisa ukuba apho kuhlangana ababini nokuba bathathwe egameni lakho uyabaphindwa bazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwela kwethu nokuthandaza oku kwethu thina zicaka zakho njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe liza kubakho ubomi obungunaphakade.